But this is what you want to use your life for. Ah, ọmọ ọdún 16. Happy. Hey. Hey. Mommy. Hey. I thank her. Apostle will hear of this. I thank Baba. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Whenever I carry this thing enter my compound, I go see surprise. Hey, oh Lord, Mary. Hey, hey, oh. Ibà ò gbọ́dọ̀ ṣe mí mọ́ o, bàbá. Torí wọ́n ló wò mí, mo sì gbọ́ ìwò rẹ̀. Our mumu no too much. My wife. Papi, papi. I thank God. I thank Baba. Na correct juju man. Which Baba? Papi, which Baba? No be the dead DC wey carry give me. Na him shame our enemy. Wo, papi, ṣo fẹ́ gbọ́ mi? Listen to me very well. No be enemy dey worry us o jare. Na we be the enemy wey dey do ourselves. You tell me say na me dey do you. Papi, ṣo fẹ́ gbọ́ mi? Listen to me very well. Na we be the cause of the sickness wey dey disturb us for this house. Papi, máa gbọ́ mi dáadáa. Na our two hand we take cause the malaria wey dey attack us. Malaria? You wan tell me say na malaria na im dey do you since? Na malaria o. Hey! Malaria. I tell you say na our enemy. Na dey carry malaria. Will you keep quiet? All the time. Papi, no be enemy o. Na mosquito wey dey attack us. Na im cause the malaria wey dey do us. Mosquito? Hey! Olodumare. We I dey fight for this house every day. Na so, na dem be our number one enemy. Papi. Yeah. Hey, ṣo fẹ́ gbọ́ mi? Na etí ẹ sílẹ̀. Hey. I thank God say dem don teach me how we go fight dem. Fight dem. Na with machine gun or na wetin we go take fight dem? No be machine gun o. Shebi you see how outside be? I see say the outside dey clean and dem don cut all the grass. Na my sister send people say make dem come do am. Your sister? You mean say my in-law come here? She come o. Hey. And even say immediately you come back, make I call am. She wan talk to you. My in-law. Hey. Make I find my phone. Oya, oya, oya. Hey. Olodumare. She don dey ring. Hello, my sister. He don come. Talk to him. Hey! Hey! Hello, my in-law. Hey! I throw a salute. Hey! My in-law. Wetin I do? I dey take care of my wife now. Hey! Na the work of all our enemies. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not that? All the wahala wey I dey do, eziokwu. Na because of my wife I dey do all the wahala. Make malaria no attack am. My in-law, even sef, na the medicine I go collect from Baba. Say make my wife make e dey heal. Abeg, forgive me, my wife don dey okay. E don dey better now. Hey! Mosquito? Me and dem dey fight every day for our house. Ask your sister. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Mba, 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 abeg, don't do like that. I will make sure all my possible best, make I prevent my wife not to get malaria again. Abeg. Hey, yes, I see am. Everywhere dey clean. Very good. My daughter. Okay, okay. Mommy? Papi. Mommy? Papi. Abeg, where you keep rake? E dey outside. With shovel? Eh. They have left you behind. That gutter, everything must clean today. Gbogbo mosquito tó wọ náà àdúgbò yìí, wọ́n jẹ gbèsè. Wọ́n wọ jọ̀gbọ̀n.